Kardom ton atum, non abangke inglong karlu. Video selam lelo pulo seta duk ong amat sapso selam aphan ning mathalo. Si vlogs kado-i cheng menjun lang noi, neli jirpo hem adam asar-i dunji. Adam asar-i dunji lasi inglong karluji Bonghomthari LP School along pen ghonta 2 apar damnei. Matha det non nangtum, ghonta 2 damnei pute. Pen arleng arlok lason karlu keduk nai thuke. Dunde seta chokche. Kadokave kecheng menjun nang lang ano. Ilitum Karbi Anglong along ko-an bak kachingthur ma. Lapen ke ko-ansi Karbi akhei atum thoi si dolang ma, inglong si dolang ma, hadak dolang ma, avelo ma, tok atik kecheng pen kejun nang lang ano. De ho. Don atum karlu lonte kechenglo, nang lang cheng. Prekdak prekdak palang paklang bong. Non ilitum ko-an ko, itum vang tang. Adha ghonta. Oh, adha ghonta lo de. 30 minutes nelitum vangbomlo non. Ko-an minutes ma hala dak ili nang arjudun non nang lang. Hala hem asor dambomlo, recho pai. Let's go. Don atum, arphek di, Karbi akhei atum arphek pen penang an akeplang lapen kachingthur ta theklonglo, lasi kadokave ladak pan bang arphek dopiklo, anglong anglonglo. Si nanglitum jongsi arphek namji komatne don rap pen pine be bini bethom de phli kenangsot do pulo tangte nanglitum humri ngo dopiklo. Tovar lason akarlenglo jo, lapen ladak haladak arat atum motor pon un. Jo, motor pon un jo, an akarleng anta jo, jo ho. Jo. Wah. Finally don atum non abangke Longchor along langjun pon kruk ne lang. Oh. Ba, langpong pen malo. Aya, oh. Nai jun ino boko ho, jo. Ako nang kante. Hindi lama. Oh guys, ladak abang arphek abagan lo bo jo guys. Wow, dopik jo. Oh. Oh no, pilo lake. Oh, tove bia kedam atum ke ne chodim lo kodak ke. Koson lo. Apeng kechodim lo. Kesang adim dei ko, klengdun klengsarpo atum. Wow, langroi langmepik jo. Langbom nangde ta nangpaklang ponpo. Tovar ta atok atok si kedam ne. Rampik lang. Chi chuang thor. Hadak ta rong thepik do. Isi arong. Binhum anat ta kali dei. Oh, binhum anat li putu. Binhum anat lo. Langchitung anat kali. Langchitung kopu ma butung kali. Oh. Madam dam mum lo. Kelau. Arphek ta arphek lo dei don atum dak lo me. Pirthe ni ma arphek si cheklem. Cho lahai lo an tame. Cho lahai. Jom song dei. Cho lahai lang di. Arphek sai sila. Hai ketheng lo di. Da. Cho lahai di ya. Da. Le da po don atum dei. Non, ko-an bak poko non. Ko-an ghonta bak atum non. 1:30. 1 ghonta lok en tu. Non hedi. 1 ghonta dambomlo dei don atum. Arphek abagan angse lo lahai ke. Oh, yok. Holo puang long lang mi oi, holo puang. Zoom. Yok. Heng lo yo, yo. Yok. Long parpan. Chohok. Chohok. Pipiang long ne dei. Jo lapuson phang arlo kelut pon. Lapuson ta do. Tovar. Karbi Anglong non pu-an ta. Lapuson apirthe. Hako ko ason. Penang an arat atum. Keduk kesung tovar melang. Kephophe. Lapuson ajak dolang. Arat dopik lang. Si kethe keding. Council kachari. Akehai, kehaipi atum. Binhum arat aphan kelang nangji kenangsot do. Ho lake nelitum abang tovar lo labang. Labang non arlok lo. Cho. Cho. Ne chulom sok katiki adim long. Hai sok kana sai sel. Arlok. Cho pudi, cho de. Pi arong. Ya, adam asar atum arong nale-et lo. Amai pai kai lo bon ho lake chephong lo bon hodi. Ho lahai ke tinglok chot cha do un le hodi. Bo dak views mepik ho. Cha ho hem tap to don to. Finally, an chutang lo de. An chong paklang re lo. Adim chingkin re. Lapen ke photographer ave, videographer ave, den mati an chong paklang re lo. An chutang pen nong kui lo. Lasi pini a-vlog abang ke bang nangton konam budi. Mo kaprek a-video ako nanglitum aphan paklang ponpo. La share noi. Lapen langme langno comment nangpibom, nelitum ta ako thekthubompo. Tuk ve cheng bang nanglang ra. Kechok chok ya nangpakeng noi. Lapen ke kaprek mesen mesen a-video nangtum nangvan. Kardom. Iklo de jo. Aning chedok atum abang ave, koryang osomar avelang. Abang ave. Ta alohi atum don rap atum nangli bomlo. Aiko. Tolo nijir bakan tha, Saidu. Aiko Saidu. Akrom ta do. Dak si do.